Imphal khopi sung leh a kim a om mun poimoh khenkhatte i na en en ta a, tutung in a Imphal khopi apan gamla lou a om Andro Park kichi en nawn leh uthuai sa hi. Hiai Andro Park ahihleh a tangpi in a Santhel Natural Park a kichi ahi. Mun nuam tak ahi a, loupa hing dipdep mun a om ahi a, tui bang leng a om a, etlawm in a a dam theih huai mahmah hi. Awle, 2017 kum a innkuan a ka va hoh lai uh a video ahi a, ka tanunu bang leng a neu lai a, a pai sawtsawt ahi. Andro khua ahihleh Imphal khopi suahlam pang a om ahi a, minute 30 apan 45 kikal khawng taina ahi. Na nau kha Andro Park a hoh lai tak ahi. Hiai a thawm nei vengvungte kuate hi a chih ven ni le. Oho, naupangte ve aw le. Hichibang a tui kaikhiatna mun khawng, tui omna mun khawng neu lai kimawl kichi hi ana nuam pen mah na hi dan ei ve. Na nau kha a kipak mahmah ahi. Hong pai ta ua le. Na nau in sweet a duh ziakin mami in a sweet a pia ahi. Len, len. Dustbin a hui a, dustbin a pai di. Hui a dustbin a. A gige hi hial kei leh leng, hichibang a innkuan a pawtkhawm zelzel hi ana manpha lou dan ahi. Na nau nuam a sa mahmah a. Papa delh ahi. Hiai mun khawng hing dipdip in chin nuam mahmah hi. Paisuk a boy, paisuk a. Mami toh paisuk a boy. Oh. Na nau phur luai na kipuk che che na. Na nau en la papa lim la. A tawp pah hi. Dela len dela. Pom diam. Na nau ngen ve he lama. Mami an tal tu na. Mami na ne na che. Hello. Na ba, mami. Na mami sa. Na nau la. Acha. Hiai mun ahihleh, a mun a hohte tawldam taka a khawl theihna ding mun uh leh, nek theih khawng ne a, hun awl a zatna ding mun ua a seh tuam bik uh ahi. Zoe in a ui a mu a, a hawl ziahziah hi. Huai a gal a na muh mah bangin a bawkta bangzah hiam a bawl ua, huaite ahihleh an khawng huan theihna ding. Ahi taka gen in a hiai mun hi picnic spot, an khawng va nek khawm a hun nuam va zat theihna ding ahi. Na nau in a khawl. Bye bye. Pai tun kon pom diam. Kuapeuh in a ka YouTube channel hon a subscribe sak lou. Hon a subscribe lou. Substitute lai lou. Bye, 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 bye. Hon na surprise lou lai. Bye. Hon na, oh, subscribe sak din kon ngen e.